Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Kajanji Hills Autonomous District Council GHADC hakakat sauter nai tung arhaja arpun riu kalau plipat ba ya ka website batamai joka council kabatmu ban pensuk ya ka jingsha kri jongka syaki patba bat ban pen kloy ya ki kam bat ka jia bat ka council ya ka ni ka website la play do chief executive member joka GHADC uba thombor siwan haka jia lang ka long ha conference hall joka council ha juwai Hagani gajing lang lay don lang daki MDC na nakalyang sansyar bat liang persya ringkat bat ki officer jongka council. Haba penyat ya gajing lang u executive member beripet ya ke statistics and information department u meddling swear ulaong baka council ka judon ya ke website bamenshwa henry kam syam na tre kam shu la kumba khatlai hadu khat sausnam. Kumta da gajirap jongka National Informatics Center NIC lashna bat penbha biang ya ke ni ka website. Ka website ko rim yung i mi hapdi ka wakani ka technology bukani. Hakijing layong iluti yung i-system. Libenta pun urlong yung gani kam. To bon ki step haplay. Te chipor ki i-system tam. Uye pun urlong yung gani. Kajing kublay kerpang na uye yang i officer yung na department yung i kani to kajing kra istong yung i kajing kublay yung kajing do tiya do dem yung i Nebenta urlong ya kami ke website yang ini. Kublai ya kamtam ya ki head yang di department ki woper. To lem am waki ublai lang sino i. Mi penan kam ya kani kam. To oi daw to i hakani website. I kam ki information na ki department ki woper ko am pop office yang ini. Te kublai ya kamtam ya ka NIC Shillong ki officer ki website kile to kiwi ki wahakmat ta wa amtalang dimenta ukra ya kini ke website yang ini ngan kalian yung asyo wa ka jinglai muti kani to man ke jingku man ke le wi ke step ne benta he to wa ka juk kani ki bro mem kam de ukli ki dalalai jiwan itau mem kam de ukli be hewan kadi to lemba ki website lemba ki ni ki technology kuper I kani to website yang i lemba kani website yang i khejek wa kanai bi to lemba kani to i ye ke information jaka perthai lagi ni kira kam yang ke office ki yang i na hado borok ki department ko aper ka jo por da ko pensuk hamtam ya kini i kena score ki student ki one le research kani ke office ki yang i mem kam di one ki udam keli detail ki de yo achwa ki ka information ne benta ki department ko per go am bok kani ka office ki yang ngan ni pon ngram si kon tinten to kani ka jing ka program ne ka si man ko gowi ki sa komo ya ka office yang i wa ka pertai le yo ko ya ka jing lai ti kayong i kadang mi kasi to dang lai ka luti wi to wa ka juk wa kadi Haba jing kran uba thombor siwat ulapen pau ya jing ngok man baga council ka la ban pli ya ka website ka bathamai bat ka balapen biang haki babon ki benta ula ongru baladadon kinu ki jing duna anla banang penbha ya ka nagapor sakapor lingba ki jing ajing mod na ki patba ula pentep ru baling ba ka ne ka website kipat ba kin la ban download ya bon jat ki form kum ka NOC ki land holding certificate pat ki we de ki kod jing rap khlam dadan kam ban wan bon sien cha office jiskap haji to ka ni ka website ni dengan ni ngalaman pau sebentar di dokumen pada ulang sia ka ni ka official website yang ka Janti Hills Autonomous Council osket daem ke website ke mencuah kepada Y Henry tip ni daw hadin katu kan ni snem kamwala khat ar khat le jing snem katu da inu ong da wir ka te bonsel hawa Y ya gani ke website yung ila
Mustin mi ba ina kata ka warim. Te hadin wada yo ya kata kejing long kejing man yang kini ke website yang i tena keliang yang i kam ka escape committee te da perchang yo penmiat da perchang yo le da ko man up to date. Tene man ko sni ko wa da wai ya kini ke website yang i te em ya kata kejing kermen wa lembaga ke website. Man ko sebentar kamu ketika kubor ko wa gipajba yo ki yang ketika jintip kamu da yo bine man hapo gini ke website yang i lebu i yagi won ki kenja advertisement ini lebu i yagi an ki rules yang dikonsul yang i pada bu i yagi departemen goper da hapo gini ke website pada bu i yagi existing MDCs yang kenika por ke wakate bat ke pertuj la yang ke besar la niki head yang departemen hagawi pegawai departemen bat apa gani ke website yang i da bo ila ni bentar ke jintip ke warap benia kamu ipini la da kwa ke pat ke rules la ni da kwa ke download ke form la ni la kwa ke utip ya ke dor yang ke fees tu to su gi hagawi pegawai ka kajat su kwa ju chim ni kwa ju su ni lengba ka form ko da himgi da ka te to ka jimut jong i hanrai yo la si kani dang ni la ka ni website but emila ka jing kermen kwa na ka sni ji ka sni daw thap chu chu i ya ki jing em kam ki warap detail lani ki jing kam gi warap genia kanang wo man ko sebentar ka jing persuk yo pajba pat ka jing tip ko warap tikena ta ka teto ka jing siaw ko ngah ga ni ka por ko pen pawo kamtam ka jing siaw komen ne benta wa da yi ulan se ni ka website pat ka ju ko por la da em gawon ka jing duna ini tai na ka ni yo ngah pen pawo bat karpat ala ye ki pajba wo man ki ko ya cha uman gi wo ya kre lang wo i ka kausil la de yogi em gi jing duna gi jing bakalai nei tai la em gi jing kermen wo sian lang gi i persnya lang gi i yo em gi correction na ne yo pembat i ya gi won gi jing duna yang gi ka website yang i ai i nuksam tu luhim form gi sim tu nuksa ka form lan huldi mo chisni uwan gi chini office u kolek ki ka form teman dah yo ini form tak kam ke prosedur hi go jo pen krek kami kat kamu man kat ni bentau apply lan holding hadin yo ke form fill up ke form hadin daw lagi show doloi ni bentau recommend yo ki ya tu ga thau yo ki te kan ni ke jumen toy wan pa ba man dah yo tu form yi kau print na website hadin do kau print lan jo doloi dak doloi man complete recommendation doloi wal sini tersubmit uka sina ada dau mduk de ulabun usen sa bat perchang le wal heavy port ke mutoy pa wa chubo kawan ki chong la de gilan holding le ni ki patah ki wada dep kat ki wada dep temut yo upload be ki apa website yo check pa ba ke nga application ko da submit kate da man ready ka man kam kita check ki yo check ki ba de tu go de yo ga nga man ready sa su issue lagi ka kita do wan ki ni yo wan chim gi ka le perkhat iman kita wara daw le sa yo lasti kajing sangat kini ke website yang yi lasti yi go man em ke kita di technical staff yang i ke wa em chim ki yi no ongat ta Andre boy la si na kapor mem laili pentemela ni mem laili di ni ki kapor ga na si teman hakate kapor teman kunna gisa Andre hado kar kaw man kan nil teman dari penim yang ita dari karpat ya ga na si da penim ka ba untuk du penim ka Andre kar kaw man em la ka jinsu da ka kaw sel hapsu ko hadin da su ita da penim ka yo si hagate ka por ko yap ko bom em diusu lani em diu lani niu li ka lani kat wa em ka ta fees ko to sula wa ka ta por em diusu ki ta tenga trajan man ko ta sa
hajinya to awagatu kalau ada print gi yegi print naka yegi wan ya form lembaga website tahu gitu gi print naka website mana submit ki chani cha office dalam daw competition fees daw bayu lagi ladabu ka office Jakarta teman manda submit ki ka form daw kesil plus waga fees ke keteri Jakarta petition fees hapsu ki yo proses ka gitu ka form ni ka kartu wa kam ki yo pelatih ka Hakni gasngi la ajing kran ru daw chairman ka council u Dr. Sanki Shangpong unoi lam kaliang persya uba Andrew Sulai kat baka kong poi lang stang computer engineer kala batai benya halor ki benta baper bat karukom trekam jongka website bathamai. Soto ikut kapang dan report yang ma meeting share kuman kamu executive member in charge kita tiga department wa ini beri kata pasal ikut kapang dan report yang honorable CM YOI kuman hiji report kamu chief guest hakim step ya untuk KCM ki executive member waro ya ki paralel MDC lalu ki abortion banks ke WLO ki paralel MDC bagi ki officer lalu ki department repair kam juga ikut mereka panggil report ki kam ki dia friends cuman ki penyu saya ya ke ku ile hakim step dan kong cari ikut mereka panggil report yang mesti middling swear apa ke lam yang hakim cinam tam you kan on to brief kajak wa jadi kita website yang council di lesi lekat sudah nam ketam dia kekali man gaji sorong di ikam council bakam tam liang council man la siap ini komplain ke jiro to karpang yang mameling bakam jure ya technical team di Europe dan di partner di moment makam di komputer jadi ki officer sudah sektor level di officer di partner komputer dan bagi kita lang yang pi penman di sini go job wa ina do mentu jual wa kanika official website yang kerja SDC di iman ko wada kerekam de satu i wa ka ju ingat ni tenten kamu mesti MTT di forum hari pol saden wa tang ke email yang kau sudah nyoi ma MG kam na kau sudah mana post por MG panggil berber berboju panggil ke email ID yang kau sudah email panggil website email tenten MG yang sorong di ikam di nolam yang council jadi kamu orang itu mangko ke kisah sorong jadi lesi mangko record dan hadin bol kisnam yang wai dia digital platform yang council yang ini kamu di hari juga ni maka website ini mangko kam ke jingkang jadi kam ke tiga kemat do baik ba tinggi ke lo em di council yang ini tenten kamu mau kerja itu lah wa kam tam hari board sedang lepas ki lem gini dulu interview sekali ki kena ke DSC lepas isen jawab jalan bor MG question ki keli situ bagi MDC dari perlu kusok di council tapi kecuba borok itu mak cuba pergi yang tak semar hak le so kam ter dan ini dawa report nabiangnya pause kan bukro bagi ko kapang ki tim Eurowi membagi ketang jopi penman bikin sini go job Kesau tui kau orang dulu tu, hari ni pun sedang, wala kami paiba, nusnong yang punya tiap orang kami, kacak ale, apa nak office beli, le yurti wa, ini sekemat ni, dan bagi jika kami di website yang ini, yurti wa, ini macam kerku sepul, jadi paiba, kerja tu yang kamu serman negeri pun, tentu le ya ke department concern, jika di website orang pendiam suka kami, untuk kuat website ini, kerja kuat ngai orang mayu, orang kerja website nanggawan do report Islam yang mereka mau yang charge kami mencoba MG di website di static website kemudian kau memantau static koyo ayo mereka kami dan memantau dynamic website terpantau di sana di department di officers dua dekret sistem di perman kami ni kami orang lagi warok next kami warok ya kenika jika kamu kecukat ni and kam information kalian tu ini ibu di council lagi ngayo kam dongan yo ya kalian pun di council po yang ni kami kalian i mani progress pada waktu hanya pun je
Handrai dunai daw yo go access information, yo access di ki rules dalai di camera pun pau, nam biang kata publicity dari yang office yo i data di group jinta hills kapte council yang jinta kamte I daw na nam biang publicity yo i the next camera lembaga di website yo pengen project sedang information itu untuk awak ini semak kangwa kuhi kapulami yang council ini di everyday affairs not almost everyday affairs tapi ki information ki man important mana chini promotion ki officers tapi the lives of we the chini professor to department to men pepal ko ini mana chini yang mana change portfolio pepal ang kami ini giwan nang itu integrate di rules ki rukom ki fees atau yo ini kalau di dor atau fu di basu itu sudah pun yo ini war pro ini di jingam kam terus nyatu ini bagi peta kam ini peta kam itu di mentara service yo ini tentang tua ini man ke untuk one day affair wah ya betul yo man kamu orang ingin tahu dynamic website yo man ke update ke di post report dan yang kalau dia question sa program kata yang isi hamtamnya wiyan dua dia pendap sebab ida dalam mana yang orang ini jika dia buat kuat ini pak orang ini kuat yo di kamp kuat ini tak bagi mentoy yang kuat ini anda jadi mentoy yang di kamp pak dengan dua jadi yang orang ini jadi congratulations di luar hamtam juga research sampai di sini tak dia sini mana pasakan mo apa konsep lagi lo baik dia di website Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yeki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya